Pasal hangsan gamvak mi thum. Jihtu Smartmin Doungel. Nidang lai ipu ipa teu khang lai a kipat in, gamvak sakap hi pasal a dinga athupi pen le ala thanopna khat u ala hi. Pasal gamvak sakap them ho chu mihon le ala ja un, mi et in le mi hangsan, mi thahat ahinau ala kilang sek ahi. Gamvak a sakap jing ho chun, khosung vengsung, insak inthang, khenchom umlou in, sa ala kikholto sek un, nunao chapang alen aneo, ala kipaksak sek ui. Hun le ni ahung che jel a, nichanga thil neocha cha akitheng gol in, sakap, sahop dan le ahung kitheng deu deu a. Chondan ahung khangtou deu deu phat in, sahop in le khosung mi ahom suh tapon, asamanpa ahem ahilouleh, asakappa vengsung bep chu khol ahung hitan. Jeh gol a chun ahung kitheng danglam deu deu a, insak inthang tu le be techok ahung hitan. Tu eiho khang a hin vang, sa kikhol, sa chansat ti le um talou hel ahi. Tunthu ilut taktak mauvin, like kha ala mekin la, la nop ahile, subscribe kha le ala mekin. Subscribe la meh kahi chun, notification kha le ala mek bokin. Tunthu nop taktak la ngai jing theina dingin. Nidang lai ahin, kho neocha khat ala umin, jeh kho gal lam pek a chun, gammang lenpi tak khat ala umin, jeh gammang lak hi, kolse lak ala hin, jeh jeh a chu pasal thahat taktak te bep, jeh gam a chu gamvak a che sek ahiu ala kiti. Jeh tak mun a chun pasal thahat taktak mi pathum gamvak dingin agik lut un, jan kho ahung thim got phat in, mi pani chu gamvak din ache uvin, aloipau khat chu bu ngak ding le an hon dingin anuse uva. Ahile aloi tegel che ding phat a chun, hung vangpha uvin o tin akikhen tauva. Gamvak ding tegel chule ache uva, khatpa chun kolpang lang khat lam ajon in, khatpa chun achung lam ajon a. Jan ahung sot phat in, tha ahung em singsing a, ahile chomkhat joh in, saham git ahe tauva. Jeh phat a chun apani uvin, kigingsan apang u. Kolpang lamkai a pangpa chun, sahamna lamkai chu, meithal adoi in, ahung sukdoh phat phat le kap jing thei dingin apang a. Sa ahung sukdoh phat phat le kap jing dinga kigingsa um vang a chun, sa chu ahung sukdoh thei mong mong tapon. Dak ava ket ahile, minute 10 lam ala che man ta. Jeh phat a chu lungna takin asa changna mun a chu, thipbeh in akichut ahile, ameithal avak lakdoh jo jo a chun, achung lam in sa khat chu ahung ham kit jeng a. Aman le kin takin achung lam, sahamna lam a chu ameithal aheidoh kit ngal jeng a. Sa ahung pot ding chu ngak a um jing lai a chun, husa git lamdang tak mai ahe. Aman le thipbeh cha avak ngaihoi ahile athip kit jeng a. Chomkhat jo a chun, anung lamkai, atukhuk sam chu hui in hatpin amutpi a. Jeh phat a chu aman le lamdang asa thim ta, alungthim a chu bangti dan a tuni tak chu, tin thipbeh a, asa chang chu achang kit ahile. Anung lamkai ma a chun mi khat ahung nui kit a. Ama chule akisat jot jeng a, jeh phat a chu kihei a avak et ahile, nungak melhoi tak khat ala hin, sachangpa hi ihetsa bang un, tangval thahat tak le hangsan tak ahi, jeh nungak melhoi tak mainu chu, laulou hel in aum a. Alungthim a chun nungak, jan khang lai tak a jeh gam noi a hi um hel lou ding ahin, thitha nungak ahi ti chu ahe jeng a. Aman le laulou hel in thitha nungak nu chu akihoulimpi a. Thitha nungak nu kiang a chun, loinu bang kiti le la ti ahem, ti adot ahile, thitha nungak nu chun le, bang jeh a laulou la hem, ko kahi eihelou la hem, ati khum a. Ahile tangval hangsan chun le, tin adonhu a. Ko la hi vang kahe nai, ahinla, bangma bolkhel le, suhset kanei lou jeh in, kalouna ding himhim aumpoi tin adonhu a. Ahile thitha nungak nun le tin adonhu kit a. Mi hangsan la hi, bolkhel le suhkhel bangma la neipoi. Bangma hung lo lou ding kahi, hinla la het ding khat chu. Tujan mama in la loi tegel pui inla, jeh mun hi taisan un. Akhuti lou ahile hung huhdoh jou lou ding kahi, jeh mun hi nou a dinga mun pha ahipoi tin ataisan jeng a. Ama chule lungkham tak a akigel lai takin, tang chung lam a chun meithal ahung gi. Jeh phat a chu aman le aloipan sa kap ahi ahe jeng a. Kin takin adeltou ngal jeng a. Lamtou tak a meithal gitna lam adeltou jing lai a chun, agelbuk lam kipan u mi kikou git ahe kit a. Jephat a chu lamtou lamkai a akal jo lou chu toh kin a kin in gelbuk lamkai chu adel kit jeng a. Agelbuk atung phat a chun mei ho ala mit dildel in, aloipau chu le ala um pon, torch light a akho vel a aloipa ahol vang a chun, gelbuk a chun aloipa chu amu mong mong tapon. Alungthim a chun, kaloipa hin thil tuh anei hi na, ti chu alungthim in ahe ngal jeng a. Ahinla, jan thim noi gamlak a ahol ding jeh ahet lou jeh a chun, mei bek ki-oi hen atin, mei oi dinga akisak le mei chu ala thi. Jejeh a chu atik thak a. Amei chu le haksa takin atik dok ham ham a. Lunggim tak a mei chu a-oi ahile, agelbuk thang lam u chun mi ham git ahe. Kin a kin a ava nai a ava et ahile aloipa gelbuk ngakpa chu ala hi. Ahoupi vangin houpi thei ding ahipon, aman le kin a kin in apodok a. Mei keng a chu alupsak in ahile, amit kang ngon ahung dok ta. Alo di jeh ahepon, lungkham tak a um lai tak a chun, me dinga thing apoh u chu ahung geldok a, aman le thing chu athai bung a, aloipa chu aphi khum ahile ol ol in ahung haldok a. Jephat a chu aloipa keng a chu, loipa bangti le hem ati ahile, meithal agit a khan nungah khat ahung a, nangho loi hin kakhopi sung u him le thal popum a la hung lut jeh u la chung thu kitan ding ahi atin, iloipa toh alengpau keng a eihung kailut un, nang la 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 pang po. Thing lei phi khum phat a kha anamse va paidok un atiuvin, ei paidoh u ahi. Iloipa hi umna lai ahi, iche kin lou ahile kikhel man ding ahi atin. Kin a kin in jan noi a chun akipan dok u. Thavak noi a chun aloipau hol ding a chu apan u a chun, tang chung aloipau sachangna mun lam chu ajon u. Chomkhat ache u ahile thing chung khat ahin numei khat ala nui a. Ava ket u ahile numeinu chu abungbu lam in ala kikhai in anuisan a. Jephat a chu khatpa chun meithal a kap ding atin, adoi ahile aloi khatpa chun, kap kin, bangma kana pon a, atin akham a. Numeinu keng a chu, ahipoi, lungset takin ei ngaidam un. Ale hem asa hileng un ti hin him le thal toh hung lut lou hel ding kahiu. Keu thim lou jok ahi. Lungset takin ei ngaidam un atin ahile, numeinu chun, bangkim kahung gen jo nunga kagen mang lou la hiu ati khum a. Ahile tangvalpa chun le tin agen a, keu hi mihing kahiu in, lei gen gen a kha, kaloi le paite keng a kagen son man pon, kihem le kihem dok man nailou kahiu ati ahile, numeinu chun, ji thu hi lengpa keng in gen ing katin, lengpan athutan dan dan hiding ahi atin amang jeng a. Jeh joh a chu aloipau hol chu asunjom kit u. Chomkhat ahol jo un aloipau chu thingphung noi khat ahin amudok u. Aloipau chu hou thei ding ala hi tapon. Jephat a chu kin a kin in ajan jan a chun in lam jon in ahung podok jeng u. Jan khang noi gamlak a ikibatpi khu helou puk chu nom hel lou ding ahi. Ahinla alou thei lou ahi jeh a chun nom in nom lou leu le apuk u ngai ahi. Jan thim noi a chu lam ahung jot jot u ahile lampi asumang u. Jephat a chu khatpa chun aloipa keng a chu, loipa, nang iloipa hi ala umpi inla, ala taisan himhim kin, ken ilampi ding va en thaphot ing ka atin, khatpa lampi en dinga ache kal a chu, kho helou a umpa chu dingdo ding ago, adingdo got lai tak a chu, aloipa umpipa chun ameituk avak suk kong chet toh akituk jeh chu hiding ahi. Adingdok man pon, chomkhat jo a chu lampi entha dinga chepa chu le ahung kinungle kit ta. Alampi hona ding u ahet phat u chun khosung chu thilou hamham in ahung lut thei tauva. Khosung ahung lut phat u chu khosung mipiten buipi in thing aphi khum u ahile akana tapon. Jephat a chu ui thisan athe khum kit u ahile hoitakin aha thei ta, ahinla kho ahe nai dih pon, alo ding jeh ahe tapon a. Aloi tegel chu gim talua avak kichol u ahile aimu khauva. Aimut sung u amang lam un amu jing nu u akilang kit a akeng un, la loipau dam ding la nop u ahile, jingkal khovak nisa suk masanga la loipau la jondona mun u kha akchal kangtheng khat hung choi le chun u pha jing ding ahi tin agen a. Agen jojo a chun amang kit jeng a. Jeh jojo a chun apani uvin kho ahe gel jeng u. Amang u akigen to gel u ahile amang u chu ala kibang ta. Jephat a chu kin a kin in akchal kangtheng set chu akhosung un ahol un, amu phat phat un, agamvahna mun lam u chu ajon u. Nungaknu gen gulgul a chu ava bol u, inlam ahung kile kit u. Aloipau kiang atung u chun, aloipau chu ala dam theng kikei tai. Jini kipat a chun, ji tang a chu koima gamvak in ache kha tapouhi. Koi hile gamvak hihen la, hoitak hile sakap sek ten ihet ding u chu, mu theilou a gam nei, sa nei le sa ching ti ho hi aum thei ahin, tigol ho hi itoh khak ding phat tak le, hetna khat kinei sek ahi. Jijik chun hetlo kinei ahi phat tak le, ahi thei le kikoi kang got sek ding ahi. Khonunga dam theina dingin.